sol na tui kan program thlir tu te lali suwa Krista mingin chibai kan lo buk le chewa he huna hianin kan ril ru ha na te hun har sa kan to na la ka tranga ha dam na ha chol na kan chan kan han be se ya kan du sak tak zet chewa voinia hian marka zia ka khanin bung som chang som li paruk thua khan middel bartimaya ti dam thu kan muni kha thu khan karil ruwa thu tam takasoya hilai changi kan chiaranga tin Jericho khwa alo thenga tin isua chu Jericho changchuan azir tir tele mi puitam taknen achwa lain kuddo middel timaya fapa bartimaya chu kongsi ra lo chua tin Nazareth isua ni ti asiat vele isu Davida fapa mi khonga iro ti ina auta a tin mitam takin ngoi turin an hawa nima sera ani chu Davida fapa mi khongai ro ti in au zual sova atia helai thu kalau chiarna chan chu Bartimaya hianin pathian olali suwa Krista abe seina kha anna se mema be sei taka Iswa Krista lo audina tumlai khan mi pui te khanin an lo khapani ta chuanin a beidong du mi alawa a ayana sa zokina dini mo bible khanin a ayana sa zok khala liswa Krista kha a awani chu ta chuan nang le ke hi zo na lo omani kan nuna liswa Krista kan kawa kan aw ve china kan aw e me chin lo ni ti ro chang chuan ta chuanin kan lo beidon san chinem ti la hi lo in zo taila middel bartimaya hi chuanin lali suwa Krista be seina kha mi soile mi nan khapna laka ta khamo theito ba chwa sawani chu ke ni chu ring tu tam tak lali suwa Krista du tu ni si hianin kan lali suwa Krista kan be seya kan du tak zeta ma se tuwe mo in mo i chong trai ve renga pathiai na chang chuang lo chea i chong trai ve renga i in khom ve renga mo ti vero zum huna te ponyang tiro chian hawa engmani lau tibero pathiani dia ti chongkam te ke ngei pon ka tong phoni amaro chu kham huna khan lali suwa Krista hi an aina sazoka komol mol tur kan lo ni ti hi achiang le achan chu ti chuan isua khanin akal san mi alawani tin isua chu alo dinga amma chu han ko te uatia tin middle chu kawa anena thamuang takin omla thauro akawache antia tin ani chuana puana paya azuang thova isuan hena chuana kalta a tin isuan amma chu bia a ichunga engtia kati nge idu atia tin middle chuan hena raboni mu thei ka du atia tin isuan hena kaltoro irin na hi idam puyani e atia ti chuan a mu thei tangala hallelujah pathian hi ban chata ken tiro ama be sei tu te laka hian be sei na nung be sei ta kan ni zia hi a mu tir chin a chiang hle meya hetlaya keimani na kanin zir tura kan ru lo om tura kan du chu pathian a hian be sei na kan neya voitam tak kan lo dil ve to china voini theng yan chana kan la mu lo poni thei kan ril ru chuan mo beidon san ro pathian itia keimani ngei po hian zo na le kan rilwa hian thu kanin pe mol chinani ti khop hian ni chong chaya ti khop hian ka chong chaya chana ka mulo pathian hi omlo niang beidon na lo thleng chin ma se Bartimaya angkhan lali suwa Krista hi a ayana suzoka chana kanom shi lawani poin ani chuan Bartimaya khan lali suwa ko musa khan lali suwa na shilota beidon santa se he Bible thua hian Bartimaya middle ti dam thu hi achuang ngai thok lawang chuwang chuan tuna lali suwa Krista ni na inin dormek na enge pathian na dili nei te pathian in achin fel sak tur che idu ngoi te chani na la om lo mai thei amara chu iril ruina ban san du rum khopa swalina beidon na ron tu chang po in a aina sazoka titurin ni zia khalo shiala thei top chuala liswa Krista isu Davida fapa mi khongai rotia a aina sazoka tiro
ilo deal photo a idil ikun ini tina I chong try ayat tamalet khan lo chong try la pathian kha lo ko ve te I ko e nge nge yang ti hi karinga keipoina chu chu kalau ton to nia pathian hianin ama be sei tu tak tak te ti thona tum lo engwangin a om sia ti lan da turin a ro puina turatan kan be sei na ang hian chana min pe thin ti hi voinia hian lo siala Aliswa Krista hi tuna idin mun mek aya step khata mason tu chungin pathian hi lo dor la ka du tak zeta a aina sale zwalin Aliswa Krista hi ilo kawang ilo awang ti hi chona tu kan program hian a som chiang nen chia ta chuan pathian chana poi munge yang ti karinga helai hla po hianin iza ngai na ringin I ang chung karon zong I khongai ban vuanin I ngai damna kadil che lalpa min ngai dam ro Aliswa Krista ang chunga mo zalen taka engkim mai kan phuri zong zong chol ha damna turte a eng anga swal le eng anga fel to lo po ni ila midang thang lo Aliswa Krista thang zel tur hianin kan han som tak meu meu che ni swalin bo ma ila Swalin boma ila tudang kathang chuang lo kadam chan ber kalo shelo lal pa min ngai dam ro iza Krista ang chunga mo headline chang alo se angkhan swalin boma ila tudang kathang chuang lo Aliswa Krista hi kan din mun aya tun kan din mun aya mason chungin kan kowa Aliswa Krista hian kanin tuklo kanin keimani hi kanin pek thu ka ngai tak zeta boinia hian middle bartimaya angkhan Aliswa Krista ti dam Aliswa Krista khoi Aliswa Krista thamuan kani theina turatan kan din hun tuna kan dil ayana sazoka Aliswa Krista hena kan dila kan ko e ngei theina tura kan thei to phi kan chwa angai tak zeta
laliswa Krista cho be se na kan nei angai ani ti hi shenon le bok taila middle Bartimaya khan a mishing puite a khan damna zong lawa a mishing puite a khan be se na pon nei lo ni a be se chu laliswa Krista nia laliswa Krista a be se na zong song a pe a chu a be se na chuan mu theina mit alo pe ni chuwang chuan keile nang hian laliswa Krista ko e tur hian a aina sale zualin kan du te ki pui tling tur le mingti dam tur hian kan som mol molangai ni pathian ro pui bero se kan lo me